Fan. Hindi pa rin. Fan yan! Fan letter P yun. Fan na! Ano ba yan? F sabi ko eh. Fan na! Alam mo mo! Mama ka! Ito ba? Topic? Ay! A. Ay! Avocado! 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 Oh, topic. Hala! C. C? C? Sila yun! Cup! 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 Cup na! Cup na! Cup! Cup! Ay, cup na! Ito ko lang. Hindi! Oh, sige, ako nanalo. Hindi naman cup yun eh. Waway yun eh. Cup yun! Oh, cup! Cup! Tawa, topic! Tawa, topic! Ang daya! Letter F. F? Fun! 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 Wala nga. Dalin mo dito. Ano na ba? Pan eh. Hindi naman ano yan. P yan eh. P yan eh. P yan eh. Bobo ka pala. Oh, fun! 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 Hindi pa rin. Fun yan! Fan letter P yun. Fun na! Ano ba yan? F sabi ko eh. Fun na! Alam mo mo! Mama ka! Ah, hawakan lang. Ang pasit kita ng pan! Tawa, topic. Tawa, topic. Daya ka. O, teka na, wala pa. G! G. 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 Gold. Ano yung gold? Ano yung gold? Ano pa ba? Gold. Boss na to. Oh, gold. Gold. Gano'n yan eh! Gold. Gold. Please gold dyan. Huwag ka na mag-upuan. Basta sarap na ang kumakain ka pa. Bato, bato, pick. Wala. H. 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 Hot! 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 Bakit? Bato, pick. Bato, pick. Ano? Zay! Sige, ito, zipper, oh. Zipper. Ayan, zipper. Una. Ito, bato, pick. Ulit. K. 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 Ha? K. K. Ka. Kai! Ano file? Kai! Kitchen. Ayun o, kitchen o. Hindi bagay. Ito yan mo. Kumot. Bobo. Ito, kumot. Kumot. Hu! Oh, bato. Uy, uy! Kudaya ka. Bato, bato. Pick. R. Relo. Eh, no? Relo. Gaya. Oh, bato. Pick. Oh, bato. Pick. Oh. Oh. Orasan! Asan ng orasan? Hindi yan orasan. Sarap po. Uy, anong O? Anong O? Opa. Orasan! Wala nga tayong orasan.
Oblong. Saan? Pop! Ano, O? Daming O. Otak! Anong O? Daddy! Anong O? O. Hindi ko rin alam eh. Orasan ka! Ayan, O. Ayan. Nasaan din ang orasan? Ayan. Ako yung meron one. Why? Sabi ko, why? Mula sa why na bagay. Sabi mo sa akin. Wala naman na orasan ko. Aupuan! Aupuan! Oh, Daddy! Mag-comment kayo kung anong O. Mabilis. Nakasuulan! Ulan! Ocean. Daddy, ubus na! Lala. Sarap. Oblong! Oblong! Pwede na yan! Sige. Oh, bato. Okay. Yun. Sing! See? Chair. Ayun o, chair.